kuuts, kullike, naats, nabrake, kunnes kulli pesake, taga tare tamme otsa, kunnes tamm jäi. Vanamees ragus tamme, kunnes vanamees jäi. Vanamees surres ära, kunnes teda mateti. Pikke põllu piindre alla, kunnes piiner jäi. Kana sabits piindre, kunnes kana jäi. Kana karras ruugu, kunnes ruug jäi. Vikat niitis ruugu, kunnes vikat jäi. Kõvas kulut vikati, kunnes kõvas käi. Kõvas karras kandu, kunnes kand jäi. Karu kaapis kannu, kunnes karu jäi. Karu uure vette, kunnes vesi jäi. Mustard jõhi vihi, kunnes mustard jäi. Mustard lähits lauta, kunnes laud jäi. Tuli palut lauda, kunnes tuli jäi. Tuli lähits taivas, miks sinna perre mindi. Pada tege, pange tege, klaudis tee, rattas tege, vaskis tee, vanger tege.